Nah, oke. Assalamualaikum. Tahu kan? Banyak kan apa di negara Arab kuara kebakan ya. Kuara kebakan itu tuh negara Arab kan. Mesir, Qatar ya. Pertama tuh negara Arab Qatar kan. Mesir. Mengapa tentara Iran yang tentaranya Iran sama Israel itu beneran kuara kebakan. Ya, tapi negara Arab kan. Negara Arab itu mengkuara kebakan ya. Tapi banyak kan adik nih cewek itu beneran dikebakin sama Israel ya. Israel itu dikebakin yang sama adik nih yang adik nih cewek ya. Tapi banyak kan adik nih cewek itu banyak kan ditinggalin apa tuh orang tua yang orang tua tuh nggak boleh ikutin yang nggak boleh ikutin Allah yang Allah tuh Tuhan yang Tuhan tuh Allah tuh nggak boleh ikutin ya. Mudah-mudahan nih Allah itu buat baik ya, tapi banyak kan negara Arab Mesir yang ketamat dulu yang ketamat tuh Qatar ya negara Arab ya. Terus nomor dua itu Mesir. Terus ketiga Iran yang ngapa Iran tuh lawan Israel yang buat baik itu konten yang aku tuh mengkirim konten itu buat tintu kurga yang tintu kurga itu aku lihat bayangan rumah, aku lihat bayangan Allah yang Tuhan yang Tuhan itu Allah, aku lihat bayangan rumah, aku lihat bayangan Allah itu benar-benarnya Allah itu buat baik ya, untuk doa ya. Doa itu bukan orang jahat, baik apa jahat ya. Sekarang ke 2006 ini banyak orang yang mati, banyak orang meninggal yang kuara kebakan, kuara bom yang gedakan bom nuklir yang negara Arab tuh banyak kan tahun 2006 ini banyak orang yang mati, banyak orang meninggal itu kuara kebakan. Yang pertama dulu yang pertama itu mantan pacar kalalali. Terus nomor dua itu Iwi. Dan yang aku tuh mengkirim konten yang aku tuh mengkirim konten YouTube buat baik ya, buat baik itu YouTube, TikTok, Instagram. Sekarang TikTok aku tuh banyak kan like ya. Terus nanti aku beneran TikTok aku beneran ada 100.000 ya. Itu beneran 100.000 itu banyak kan. Sekarang like aku tuh banyak tuh yang tapi beneran sekarang TikTok aku tuh udah berapa tuh? Gak 300.000 ya. Nolnya banyak kan. Nolnya ada 6 yang itu 300 ya 300.000 ya itu 6-nya ada 6 angka 6 ya itu 300. Aku tuh beneran Dika nih, aku tuh banyakin konten YouTube, TikTok, Instagram ya. Aku tuh beneran Dika nih lewatin ya. Mudah-mudahan ini aku juga banyakin konten itu nolnya ada 6 terus 300 ya nolnya banyak ya. Nanti aku beneran Dika nih like TikTok sama YouTube, Instagram ya. Insyaallah gue udah berani untuk tahun depan. Sekarang tahun depan itu tahun 2008. Sekarang 2007. 2 hari lagi. Sekarang tanggal 26. Ya tanggal ya. Sekarang tanggal 26. Tuh, di generasi 26. 2 hari lagi 2007. Dan sekarang 26 kan. Tanggal. Terus sekarang 2 hari lagi 2007. Bukan 2006. 2006 ini banyak orang yang mati, banyak orang meninggal. Ada keluarga kebakan yang kurus, banyak kan keluarga bom yang gedakan bom nuklir. Negara Arab Qatar yang negara Arab yang Qatar kan Mesir, terus Iran yang tentara di Iran. Ngapa Iran udah dibantuin untuk kuretin. Nah untuk kuretin itu
gara-gara Israel itu dibom sama negara Arab untuk Palestina. Ya untuk Palestina itu banyakan ngapa Israel ngapa dibom Iran, ya itu dibom kan. Ngapa Israel itu dibom, ngapa negara Arab untuk Palestina itu beneran dibom, ya rumah dibom, tenda dibom, urus dikebakin ya. Dikebakin tuh adiknya cewek meninggal, yang terus banyak kan adik nih cewek itu beneran takut keluar kebakan gara-gara itu tentara Israel, tentara Israel itu bawa kebakan. Aku tuh mengaku udah tahu kan, aku tuh udah tahu di negara Arab kan, ke taman tuh Qatarku negara Arab, terus nomor 2 tuh Mesir, yang terus ketiga tuh Iran, yang tentara di Iran, terus keempat untuk Palestina. Nah, pertama dulu ya, pertama itu mantan pacar Kalalali. Terus nomor 2 itu Ewi. Ya aku udah tahu nama yang mantan pacar Kalalali. Terus nomor 2 itu Ewi. Aku tuh udah tahu nama yang. Terus ngapa untuk buat baik itu Allah, udah berani Allah ngabi buah kalam, udah berani Allah untuk Tuhan, udah berani Allah buat baik. Ya doa itu buat baik, bukan orang jahat. Yang orang jahat itu baik apa jahat? Yang jahat itu kuara kebakan, kuara perang, yang perang itu kebakan negara Arab, yang Qatar, Mesir, yang terus Iran untuk Palestina. Itu banyak kan negara Arab, Qatar, Mesir itu kuara kebakan. Yang mengkuara kebakan itu beneran tanda kiamat. Yang beneran aku tuh udah tahu loh, tanda kiamat itu ledakan bom nuklir. Ya itu ledakan itu bom nuklir kan, tanda kiamat. Kuara kebakan. Tapi di tanah doa, ngapa Allah Habibullah Kalam? Ngapa doa itu buat baik, bukan orang jahat. Ya orang jahat itu dikebakin lah, ya kurus dibom lah, ya kan, ledakan bom nuklir kan. Membanyakan ledakan bom nuklir itu negara Arab, Qatar, Mesir, Iran, tentara untuk Palestina itu kena bom nuklir, kendaraan tanda kiamat, ledakan bom nuklir. Yang itu banyak kan. Ngapa orang jahat baik tapi jahat itu doa buat baik, tapi orang jahat kuara kebakan. Yang udah berani mantan pacar Kalalali, dia sekarang dia tinggal di Arab, Mesir. Dia tinggal di rumah di negara Arab, Mesir kan. Itu sekarang Allah dilihat di bayangan, yang bayangan itu Allah, udah berani Allah buat baik Habib nih, buat baik mantan nih pacar Kalalali. Terus nomor 2 tuh Ewi, yang itu ada bayangan Allah itu buat baik itu mana dia ikutin ya bayangan itu Allah, Tuhan itu Allah, udah berani Allah ikuti bayangan itu bayangan surga. Yang surga itu ada bayangan pintu surga itu aku lihat bayangan pintu surga kan. Aku lihat bayangan rumah gede banget, bukan kecil rumah nih, tapi gede rumah nih, gede kan. Tapi rumah nih bukan kecil, tapi gede banget pintu surga. Tapi di pintu surga itu makan apaan sih di pintu surga? Nah di pintu surga itu ada makanan, minum itu ada banyak makanannya di pintu surga kan. Tapi di pintu surga itu beneran dibawa di mana? Dibawa di surga, tapi bukan pintu api neraka. Tapi di pintu api neraka itu darah tanda kiamat. Tapi banyak kan ngapa orang ditinggalin. Ya aku tuh belum pernah ditinggalin mantan pacar Kalalali. Terus nomor 2 Ewi, belum pernah aku tuh yang belum pernah dikakitin cewek kan, dikampolin lah, dikonjokin lah, dikendang lah, belum pernah kan. Membuat baik itu membuat
buat Allah, yang Allah itu membuat baik untuk mudah-mudahan Allah Nabi Muhammad SAW untuk Allah membuat baik ya. Nah kadang ada aku tuh cewek kan bikinnya ompong gitu kan, ada di handphone aku, yang di handphone aku ada foto cewek kan, ada aku cewek tuh, yang ada aku cewek yang giginya ompong pakai baju hijau ya, baju hijau kan, terus dia foto bareng sama adik ini mantan pacar kala lali ya. Emang di handphone aku udah ada foto cewek ya, ada aku cewek ya, di handphone aku tuh kebanyakan foto cewek ya. Emang foto cewek itu jika bawa di kurga ya, aku tuh kendaraan bawa di kurga mantan pacar kala lali itu kendaraan bawa di kurga ya. Emang kurga itu ada bayangan Allah Nabi Muhammad SAW udah banyak Allah buat baik ya, bukan orang jahat, yang udah berani Allah buat baik, udah berani Allah Habib Muhammad SAW tuh Allah buat baik, bukan orang jahat. Kenapa orang jahat? Orang jahat itu jangan dibunuh ya, jangan dibunuh. Yang dibunuh tuh tembakan, bom, yang ledakan bom nuklir itu dibunuh, itu nggak boleh dibunuh. Kenapa dibunuh? Itu tanda kiamat. Nah, tanda kiamat itu ledakan bom nuklir, tanda kiamat. Tapi di tangan aku doa. Kenapa di tangan aku doa? Itu gak ada tanda kiamat. Itu beneran hilang tanda kiamat. Tanda kiamat itu beneran hilang. Jangan hancur rumah tanda kiamat. Itu rumah itu ada pintu surga. Ya, pintu surga kan. Tapi rumah ini bukan kecil, tapi gede. Rumah ini gede banget. Bukan kecil, tapi rumah ini gede banget. Gede banget dah. Bukan kecil, tapi rumah ini gede banget. Gede ya, bukan kecil banget, bukan, tapi gede rumah ini. Yang rumah itu ada di pintu surga ya. Itu nggak pernah tanda kiamat ya. Insya Allah udah berani. Sekarang aku tuh udah tua kan. Umur aku tuh udah 31 ya, 31. Emang mantan pacar kala lali itu usia umurnya 17 tahun, terus nomor 2 tua ewe, dia umurnya 18 tahun. Tapi bitua aku nih, yang umurnya 31 itu umur, ada umurnya, yang ada di pintu surga, yang pintu surga itu ada umur. Nah karena aku umurnya udah umur panjang kan, umur itu aku tuh udah umur panjang. Sekarang nanti tahun depan tuh aku tuh umurnya udah 23 tuh ya. Nih 23 nih. Ntar nanti aku umurnya yang udah tua ya. Yang kurus nanti aku 23, 34 ya. 35 ya. Aku tuh udah jalan udah tua ya. Yang 23 kan ya, umur ini 23 ya, nanti aku udah tua lah umurnya ya. Umur udah tua itu aku tuh udah bawa di surga kan. Surga itu ada bayangan Allah Habib Muhammad SAW itu Allah buat baik. Kenapa buat baik itu? Allah itu buat baik. Allah bukan orang jahat, Allah buat baik ya. Tuhan itu Allah, udah banyak Allah buat baik itu. Allah kedaran janji itu Allah buat baik ya. Kedaran dibuka pintu surga itu bukan orang jahat ya. Tapi orang jahat itu jangan dibunuh, jangan bawa tembakan. Yang tembakan itu jangan dibunuh. Kenapa cowok dibunuh? Cewek itu gak meninggal, cewek itu dalam bawa di surga. Yang udah berani, insya Allah udah berani Allah buat baik. Insya Allah Habib Muhammad SAW Allah kedaran janji Allah buat baik. Nah, doa nih insya Allah udah berani Allah buat baik. Tapi bukan orang jahat. Tapi orang jahat itu orang tembakan, perang tembakan, Qatar, Mesir, Iran, tentara Israel yang tapi banyak kan tentara Israel, tentara di Iran itu tentara perang ya, perang itu tembakan gitu. Mendengarkan bahwa makanan itu ada di pintu surga ya. Pintu surga itu ada makanan yang banyak nih di pintu surga kan. Yang pintu surga itu aku lihat bayangan rumah gede banget, yang aku lihat bayangan Allah
aku lihat bayangan rumah, udah aku lihat bayangan Allah Habibullah kalam, benar-benar Allah buat baik. Allah untuk janji Allah Habibullah kalam, Allahu Akbar. Ya mudah-mudahan Allah buat baik, insyaallah mudah-mudahan Allah buat janji Allah buat wujudin Allah ke dalam baik untuk doa Habibullah kalam. Allahu Akbar.